Wakomori watukufu, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ridja ridjulie habari, haombeshoni mwono idi wa baraka, na unono, na raha, na nafasi, surtout mwono idi unu ngamwishe mwana hangu, dini upvanu yaliyo, ni mwanashe wangu Mwandjumwa wa Bakara Mzee, hamombesho mwono idi wa hairi, na unono, na baraka, na ini famiyi hangu, nipvesho umati wa mtrume wontsi piya mwono idi wa baraka, nipvesho mdji wa Mitsamihuli mwono idi wa raha na nafasi, nipveshele mbaba wa Djariya tsena mwono idi wa baraka na unono na umri mle, no umati wa mtrume wontsi piya. Sha Wakomori, na musuivi. Leo tsidja nidjulie habari, mba habari, ba djana tsiono Fatihu hakaulila, apvo lazimu riroho ridje ritsahe ridjuwe. Fatihu harende bo Wakomori. Apvo na musuivi bo Wakomori, ba ngarirema umwango ridjuwe habari, mba habari, eza hundre mwana Fatihu, usiku wa djana, omdji mtukufu wa Singani. Hodi. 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 Awa, karibu, ha? Wakomori watukufu. Ridja ridjuwe mdzadze habari, mba habari, eza hundra e mwanahe. Bwamba. Yapvo ufanyiha, enga wedje. Pvanu djana, riono Fatihu hakaulila. Apvo ngesi wadzadze makoza nambi. Ridja ridjuwe bo mdzadze habari, eza hundra Fatihu ndri. Bo mdzadze wadja, bo mdzadze wa première dame. Tsasi rikaribu rikantsi. Pvanu djana riono Fatihu mwanaho hakaulila. Watru rika udja ridjuwe, sha tsunga hakaulila, pvala hakaulila ya hindri. Ukangodjo kasi wadzadze razaya. Apvo nge lazimu leo ridje ridjuwe, sha tsonga imwana yakaulila bo habari. Apvo nge leo ridja riudjuwe habari. Hauka ridjuwa, riono djana mwanaho Fatihu, hareme pvandre sha ililo hakaulila. Apvo nge ridja pvanu, ridje ridjuwe habari, eza habari za hundre mwanaho Fatihu hindri djana omdji wa mtukufu wa, hari djana andji omdji mtukufu wa Singani. Kandze nde yaswali ya djumwa hende aroswa mbiyo iyo rimwono, hareme idumbiyo sha ililo ngutsolila. Apvo ngodjo ka bo mdzadze habari. Eze miyo yahatru piya yo tsi sawa nawe. Apvo leo ridja rihudjuwe. Epvala Fatihu she dumbiyo yakaulila djana, eshila sha hindri. Apvo ngodjo kudjadja wadja warudja habari. Emiswiba yahatru. Sha leo ntanke si wadzadze razaya, raona Fatihu yabale shidumbiyo omdjini Singani yakaula wanisho. Yapvo ridja leo ridjuwe, eshidumbiyo shila sha hindri bo habari. Apvo rika udja ridjuwe shidumbiyo Fatihu yakaushilila. Ashila hakahumliliyani. Au shila hakaushilila eze mbi yarendao. Ewa rikaribu rikentsi, mashallah. Ula mdzadze habari, habari kentsi, apvo ngarikontsi yo bo Wakomori. Ridjuwe sha tsonga Fatihu yakaulila. Ewa, Fatihu harendedje bo mdzadze habari yakaulila. Epvala hakaulila hindri. Bo Fatihu. Ewa, ngamwishiya omdzadze habari. Hari pvala ende omdji mtukufu wa Singani, ende akandze ende yaswali djumwa. Ehe, nge we ngauna fikira hindri, ntanke ngono ka eshidumbiyo owadzadze wa Komori washililao. Aye djana udjisante mdru hindri, ipvo waone mwanaho yabale shidumbiyo yadja kahulilia. Aya, naam. Apvo ngamwonao rikaribu ha mdzadze habari, ridje rimdjuwe mba habari, eshidumbiyo Fatihu mwanahe yakaushidumbiya djana, amo mdji wa Singani. So ingudja pvanu hadja ngurelezo, yeshidumbiyo yakaushilila. Rozima ridja rihundru Fatihu tsena nge pvanu, mdzadze wahe ngutsomhweleleya madja baridi na la glace hwetswa dju. Apvo bo Fatihu mdza bo habari. Pvala Fatihu hakaulila, sha kadjaralwa hitswa. Ehe. Angono dje, shila idumbiyo sha ho mdji mtukufu wa Singani, riutukuzao, waremwa wakoza, waoneka omremo waremwa, mremo utso mwangu. Hauka emidji piya tsi sawa, ngapvo waremwa wakozao, ngapvo waremwa wambwa namdje mrireme, ba esha hatru riremwa rinikwa mapesa, namba indru rile. Apvenge, leo bo Fatihu, mbaba haho haunike mafa, sha nde mayi, sha tsi nde mema. Apvenge leo, tanke si wadzadze razaya. Reka nyinyi nde mriuwao, nyi nde mridharauo. Sha ketsionesa, kakaridja radjuwa shidumbiyo. Fatihu ya Shibali ya Singani ya kaula wanisho. Mongoni mwasi, ridja riuzise, eshila idumbiyo sha hindri. Pvala udungwa mbiyo, utsiswali, mdji wa wandru wenda wahure, mbaba haho yenda yahurenda daka ndaka. Yapvo sisi, ridja ridjuwe habari mba habari. Wamba, au wone shidumbiyo mwana haho yakaushilila juzi, djana. Pvala wa Singani, kwadjadiwaza. Utsodjo fikiri ka pvala wadiwaza. Ila 2024, ndamwenda mwarendo mdji wa Singani daka ndaka. Rahema Banguzi, kadjarohwa bo hambu. Apvenge omdji wa Singani. Mnyezi Mngu namnikeni utukufu, na singa swadi ngoni mwanyu. Mi mdzadze hanyu. Mdrumshe hanyu. Mwana hanyu. Aka waka wababa waka pvala. Apvenge tsika udjani mwambeni ka ngamwadi ngoni mwanyu. Eka ngapvo wakoza ne shidumbiyo Fatihu ya shilila. Yatsife. Sha natsoka djumwa ulila. Ambari yadwenda irenga sarveti. Nena Azali ye mpangwe matsozi. Eza yatsife. Ba ufa kazendjeza. Sha Fatihu na Kulukumani watsoka djumwa unumbiya. Ambari yenda irenga mshuwari wapangwe matsozi. Hata esuku Fatihu yadjo pangwe matsozi, yadjo ulile shidumbiyo sha kweli. Au kashila idumbiyo sha ndrabo. Sha tsidjari muziseni. Bo Fatihu. Au diwaza izo mbaba haho yabuliye le jeshi la Mayahudi, lado mdji wa Singani, wendo wafanye kazambwa. Warende kazambwa. Apvenge. Tsika udjani hurongoze bo Fatihu. Niuhambiye. Ka mrende mdji wadjuwa ombi. Tsi nde hama ndo mdji wa Ikoni mwarirenda nayi. Rakauha, rawarenga, riwashangiriyao. Hauka mtrendo ni vumbo ndo mdji wahatru. Hauka omdji wa Singani wahentsizwa zirewe. Si rihentsizwa mapvinda na ma handicap. Sha wa Ikoni waono ka zila ndo ndjema ohaho dju. Apvenge tsika udjani mferesheni bo mdji wa Singani, mtukufu. Na nyi wana watukufu mwaka pvala. Mnyezi Mngu namdo mnikani uwatwani. Mnyezi Mngu ado mnikani imani. Mnyezi Mngu mdo zingareshewo sha ho wababa hanyu. No wadjomba hanyu mba iza makadri wadunga Athumani. Ba pvala, mwazingariza shewo, no kwatsutsaha shewo, sha bo wana wa Singani, ntsikubali. Na mdo zingariza wababa hanyu eshewo. Memu kwatsu shandza. Na wala mba iza makadri zaho mdji wa Singani zadunga Azali, na mdo wazingarize shewo, ba shewo sho muhimu. Ba zinu, ndasi wana wa Ikoni, mimi mwana mwa Ikoni wa mdji mdzima. Tsi mi ngamzingare shewo sha Ikoni, sha kwatsu shandza. Sha ntsina ushiziya, mi tsozo dja pvanu, no amba il faut mkane shewo. Il faut mkane dignité. Apvenge. Nyi midji. Mwarenga Fatihu bo wababa hatru. Yadongo udja ye mtezani sheri, ye mdharau nini, ye mwona nyitsi hindru. Ngamwono mdji mtukufu wa Singani. Djana waonesa utungu wahawo. Hauka kamna udjuwa wenda pvala, 2024, usiku wa tsumu hama nda unu. Mwende mwarenge omdji wa Singani mukause ndaka ndaka mwambe pvala wa Singani wadiwaza. Wa Singani kwadjadiwaza. Sha ma mrenda nayi uweye udiwaza. Sha wola yarendewa, eka diwaza. Apvo nge. Eka mkaenda mbio bo Fatihu, wende watimize omdji wa Singani, wo mbaba wenda yawandisa. Ukandza wende mbio wende watimizi, wo mdji wa Singani djana wahonesa ka pvala pvo ha mashababi mawatwaniya. Wo mdji wa Singani waonesa ka ye mashababi wa imo msihiri wa djumwa wa Singani, kwadjadiwaza izo mwafanyo wadzadze hawo. Kwadjadiwaza izo mwarendo wadzadze hawo. No wana hawo, no wanasho hawo. Sha lazimu mdiwaze. Hauka Basirayili, uwe kadiwa, ani yo udiwaza. Andjuyi, mrahitswa, weye udiwaza haraka. Oko hantsi kala, urahitswa, yala nde maesha yahe. Oko haka hantsi ka urahitswa, ula ndo ilangu yono hama yala madji yanwao. Apvo nge pvanu, harumwa mdji wa Singani, ngapvo maislamu. Ngapvo wana maona haya mado mdji wa Mitsamihuli mdjini. Apvo nge nyi mdji wa Singani. Ridja pvanu, tsidja pvanu mi mdzadze hanyu. Nimwambieni. Tsidja niferesheye koko makoshi. We mwana hiya bala idumbiyo, enda hamwimili yasho. Isho nde sha mwando we shidumbiyo. Sha ngudjo bala shipviyavu. Rahani sho. Wala nyinyi wa Hambu. Kamna udjuwa mabakana wa Hambu wahime watsahe sondisiyo. Adjana. Kamdjahima wa Hambu, mwatsaha solisiyo. Eza hundra wa Singani. Sha leo Fatihu wenda Singani yakandza yende yafanye kazambwa djizo mbaba he juzi yazifanya. Yatsuhima yalaani. Wakati ka ula ndo mdji mwa pvili mwa Mtsudje. Hakika mdru ala wa Mtsudje, mdru pvira endziya ya Usabangwa. Kuni, mbangwa la Hambu. Eka mdru ala we e virage ya Usabangwa, mdru pvira e virage ya Shuwani. Eka mdru ala we endziya ya Shuwani, mdru pvira ye mdziya ya hwenda mdji wa ezi ya Hambu. Mdru andjiya mdji mtukufu wa Singani. Apvo daula, kamdjadiwaza, emdiwaza omdji jirani wa hanyu, bo wa Mtsudje. Eze ndrongo emwana hanyu ende azifanye majirani wa hanyu. Apvo nge leo ngarambao. Si ritso uriya lihe yawo. Ritso uriya lihe yawo kodjwa bali si hawo. Karitsutsaha mdru mumhambu pvanu. Yambe alaane ze ndrongo Singani wafanya. Hauka mdjo trende mlaani owadzadze hanyu wa Hambu, hamwe mdji mtukufu wa Singani, mwenda mwawabomoleze nyumba zahawo, mwawamenyeo mwamala hawo, mwarengo wababa wa Singani watukufu, no wadjomba wa Singani watukufu, no wadzadze watukufu, mwawarenga mwawapveha magobani. Wakati mwamba ukana, mtsidjo hatru. Mwamba mtsende, apvo pvo mwamba mtsende, hauka Idrisi Yahudi, dhwalimu, fisidifu, yakaenda sinye ya bainahe, yakaenda sinye ya mwiso naye, yanike Azali Assoumani, awono ka Azali ye bora rahana Buruhani Hamidu. Hauka Buruhani mtukufu, weka rwawa yo udja Singani. Djapvo kana mna shati wa guni na koko makoshi yorwawa, wehenda Mtsudje. Apvo nge bo wa Singani, mdji mtukufu rimtukuza woni. Mwatsi tarehi amo mdji wahanyu. Tsi nde midji yahatru raremwa. Rakauha rangaria wala warirema, wa bwana mdje, baba la sisi hazo hatru, riremwa riulwa warife, ne bore zahatru zende. Apvo nge bo mdji wa Singani mtukufu. Mfanya zadjisa. Hauka ika mndru aremwa, mndru katsushinda yadjiba mndru zamba. Wala ika mndru katsushinda yazamba mndru zonesa. Djana mwatsi tarehi yahanyu. Na nde ndjema. Bo mdji wa Singani mtukufu nimtukuza woni. Hauka mzalwa nyi wadzadze wendza haya. Bandzi lahanyu, hauka mdjuka pvaka wandru wa Singani pvala ndo watriye mna Yahudi wa Fatihu. Apvo nge kena ukiri leo. Wa Hambu. Mwambe ze ndrongo zapvira zipviri nayi, aka mdjaona naibu wa Hambu. Juzi ya habari. Na Azali na Fatihu na Likumani, wende wasidjini o mdji wa Singani. Mtukufu, wazalwa Hamidi mtukufu. Sha leo mna Fatihu. Yakaundjo msirini na nkuda, ukapvo mbaba ahi yatso utawaza nge andja msirini, kodjwa be mwana. Hauka amba ile trindi. Mwana ya mbaba yahalala mdzadze, yotsolise mwana. Apvo nge. Leo ridja pvanu. Ridje ridjuwe habari mba habari. Hauka djana. Fatihu rimwono pvo yabale shidumbiyo. O mdji wa Singani yashibala ushisisa Mtsudje. Apvo nge bo wa Komori. Amwono mdji wa Singani. Waremwa. Wagarde tarehi. Ho wadzadze hawo. No wababa hawo. Sho wakaubala Fatihu wamtwe Singani, wala wo ulala Singani, sha wala wo tsi wa Singani. Na ndapvo wadiwaza, eze mbi za wahundra 2024. Hama nde namna rionesao pvanu, eze mbi za rihundra, 2018, décembre 2018, owahima wazishangiriya weze mbi za rihundra Ikoni, e mwana hatru Gazo yahafa, Mwenyezi Mungu ngudjo kapvalwa mbe amwe Jannati Firdaus. Ne mwana hangu la arifu ko pvanu hali yo Mwenyezi Mungu namnika maafa mema, na mwiso mwema. Owahima washangiriya wa Azali zila za rihundra Ikoni, wala wana walalao Ikoni. Sha sisi wana wa Ikoni, wa ndziya ndzima, ritsona mbili sha ndzima bahi, amani namna mwana hangu djini yazamba. Si karidji ushanje direction. Si rusi urenga omhono, rililiya oho mhono. Sho mhono rirenga urililiya si uliliya oho mhono muumeni. Sha si karudo liliya oho mhono msheni. Haina mwana Mwikoni yazalwa Ikoni. Ele sahala mbaba ahe ladziwa Ikoni. Ele sahala mdzadze ahe ladziwa Ikoni. Basi si wana wa Ikoni, si ula ho mhono muume. Sha si karudo kauha, rolo mhono muume, rokauha rorengo ho mhono mshe rohula. Oka yo haramu. Na yo mongoni mwe mtrume yariumba, yamba unafiki, uyo haramu. Ntanke mi mwana Mwikoni. Ne mwana hangu djini. Mnyezi Mungu wadjo kahumhontso mwo pvanu aliyo. Ne mwana mma hangu Badru na Shamwini. Karitsina ndziya mbili, e ndziya yatru ndzima basi. Roremwa, karitsina pvo puliya. Uswa, ngaridubao barini rinwe madji. Uswa, ngariheya mwengu. Uswa, ngarifiya pvo bishoni. Sha karitsina midji mili. Apvo nge. Tsidja nimrongozeni bo wa Singani. Nimrengwezeni bo wa Hambu. Nimwambiyeni. Ka djana dje, mwaka apvo. Mwaono mdji wa Singani wakandza urendwa daka ndaka be Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Hamba raho mdji mtukufu wa Singani. Ila tsi nde ntsihu. Wala tsi ndo mwando. Sha kwadjaliwaza. Eze mbi zarendo wababa hawo, no wadzadze hawo, wadjusulwe ze nyungu. Na plus wakati wa mwezi wa tsumu. Itombe tsena leo usiku wa mwezi wa tsumu. Apvo nge nawandzo mdjuwe. Kabo wa mbu. Wa mtsudje wanu kwadjara urudi. Ika ngapvo wadjo djo kaudja pvanu. Wadjo ambe rivumbo mndru wa omdji wa mtsudje. Mlozi harongoa hamba kana. Fiyala wanga, ya wela ngalawa ndzima. Yo unukiza ze ngalawa piya. Ika ngapvo wandru wadjo kaudja pvanu leo ngarivumbo omtsudje. Ngaridjo wavumbua surtout ndami mwana Mwikoni. Hauka 2010, warihentsi za tarehi mbi ya mwana mangu wa bwarifai uronde irewe. Wariuliliya wanashe watru hasibabu mpira. Apvo mtsidiwaze bo wa mtsudje ka karidjadiwaza. Eka nyi mdiwaza, hau mkantsi ka mkantsi mdo rirenda na isi wa Ikoni. Karidjadiwaza bo wa mtsudje. Hauka. Ali Swalihi. Apvuha ha mbu. Azali. Apvuha ha mbu. Esuku wakaudja warirohitswa. Usiku wa Ali Swalihi. Wa Ikoni wakantsi obishioni waundjiliana. Wababa hatru wanongona pvanu ri wabule wandjiye. Ridje riketsi na débat. Wababa hatru Mnyezi Mngu ngudjo warehemu ya walazeni pvwani pvwema wakahwa wadjangaliya. Wamba, e mwananya kurwasa. E mwananya mswahafu kurwasa. Wa Komori. Ça veut dire, mndru elawa Shuwani, apvo ngondjo mtsudje. Mndru trende hasome kurwasa, nge mndru hatriya hamo mswahafu bo wa Ikoni. Eka nyi wa Ikoni wahimiliya Azali, mdiwaze zarihundra 2010, concernant na mpira, warihentsi za zirewe. Mwana mma hangu Rifai hata pvaha yalo handicapé à vie, uwo mwana mumtsudje nde yamrema. Eka ngapvo wadiwaza, nous on n'est pas oublié. Tsena mdja mkaurendjeza tsena, mruliliye mwana hatru gazo yafe. Mrihentsi zena ma handicapé. Kapvatsi mwanamme mumtsudje au shababi mumtsudje, yalaane ze twabiya mbi ni pvungufu za kiyahudi zarifanywa mo mdji wa Ikoni. Leo, tsi nde udjuka udja mdje mrishangaze. Wala leo tsi nde udjuka udja pvwado bwando wala bari vumbo mdji wa Mtsudje. Ngarambulanao. Ka bwa Komori. Eshaya shinu, sho tsi bana shinu. Apvo mwelewa, tsi mpaka nikentsi nifasiri za saya. Apvo nge. Esha nipve apvanu tsika udja ndju ya habari, mba habari badjana. Tsisha Fatihu. Habala idumbiwa shibali yo mdjini Msingani. Ngushiroya shibali ashipveshe habari Mtsudje. Aka shidumbiwa shila, aka ushipveshe mdzadze habari ba wo nde yalingana nisho. Apvo nge leo bo hambu. Kwana udjuwa hamba pvanu kana, na pvwapvire amani. Kapvwadja ya hunyi na kwezi. Wa hambu. Na mdjuwe ka Singani pvala pvwahawana mashababi, pvwahawana mashujaa, pvwahawana wandzao haya, pvwahawana walona uwatwaniya, pvwahawana walona fierté. Hama Ikoni pvo nilo pvanu na mi na Badru, na Dini, na Shamwini. Aka wandru ndjo wavumbuwa. Aka wandru wastehiyo. Wanona uka mi mdzadze. Wanona uka maudu. Wodjilwa neze ndjema, ngamdjo himiliya. Apvo nge. Rika udja rimnikeni mmono wa ili wa mo mdji, o mdji wa Singani. Rambe kana, Mnyezi Mungu hasa hambeni ya mwembepvo. Haka mmoneso watwani mremwa. Mwamba ngamkozao. Tsidjona midji wabaki. Wadongo bula fatihu, e wateza sheri. Uwono wa baba wende wasi wakentsi, hama pvala ola. Hata Azali rangu kedja kaula ze momo mkwele ntsisi. Kudjomba fatihu. Awenge. Djana tsono fatihu, ngulilo, ngolilo. Abora. Ngodjo lila shara. Sha ridjuhandza. Ke pvala mdzadze haho nde yakaulila sha tsi ndawe. Akuwala wahafa, o mabani haho. Wahatsi wadzadze haho, ndishe yatima. Awenge. Bo Komori. Fatihu wamba ngawe na nvuu. Urende ya mdjabari, urende ya mtovu ajabu, urende ya malolweve. Ngodharau wandru. Djedje na ukaulila. Ukaulili ya hindri? Ha? Sha kauliza hindri? Tsodjo nambe sha kauliza. Tsende Singani, tsende tsidungwambiyo, tsamba ndre Singani, badjuzi tsende tsi minimizo mdji wa Singani. Ai, adjau, badi mdiwaza haraka, ila djuzi, rahe mabanguzi ya omdji wa Singani mtukufu kodjalawa, tsi ndo wandru wa Ikoni, raremwa raka wararenga wala warirema riwavariliya warideziwao hasibabu nda hasibabu ramba riremwa riuliliwa rifu. Awenge. Tsika udja ndjo habari mba habari. Badja natsono Fatihu hakaulila. Sha tsidja nuzise. Pvala ukaulila ndipvo Fatihu. Shikauliza hindri? Ha? Kadja mbaba haho. Mbaba uhamba, esu idjaya djindru kara, awenge bidiyo, kedja mbaba haho tsike mwara, epvala wono djuzi ande adungwa si, omdji mtukufu wa Mkazi, hadjuse mmono afanya djao. Pvala djana rikahulila kapvango djo djuso mdru, sha udja ngolilo. Apvo raha. Apvo raha, ngodjo lila sha raha bo Fatihu. Ndrongo ze wandru tsawa wo djuzi Fatihu. Yawalalika wakaenda wafungwe pvwadzima. Taba zila nde ze nkuhu za Fatihu, hada zitowa pla yadja kauzilisa. Il faut comprendre les hommes que vous mangez avec Fatihu les jours de Ramadan. Pvala djeli. Mndru adjina ndi ayihima yakafanye présentation yaho mfunguo makati mwakaenda mwatsondze ziba za nkuhu. Kadjadjo ema pvala rambe nyi nkuhu. Sha pvala Fatihu hamdeyeni, bwana ume djuzi makati, mwenda mwakafungwa nanyi ya Fatihu. E présentation ila, ila Fatihu tsi nde yakaulazimu yaifanye. Pvala hamu insulteni, hamdeyeni, hamlazani ne nyonyo ya shohanyu. Haka Fatihu, ende urumwezi. Wanasho hanyu kwadjalipvwa. E mabani hanyu, wandru waume hama ndanyi kwadjalipvwa. Fatihu hadja hamtowani pia mweze pla yahamba mdje mle. Djeli nyinyi wanaume mlo na ankili. Kamdjadjo kubali Fatihu yapve shahula ya shelela tabu ni yampara ni mdje mkentsi mshile, yahime ado fanye présentation wakati kawambwa kana, ari yeye. Ari tsidji SGG, tsidji SGG, tsidji baga. Pvalu djeli présentation Fatihu ya, sha ika ufanywa ni Fatihu. Ila nde pvahanu ramba kana, nyi nkuhu. Irisa. Amina ankili raha nanyi. Pvala Fatihu hamdeyeni, pvala tsidja tsika umrongozani kadjeli, pvapvo hamdzima, pvala nde yakafanye présentation, bese djo kakayi. Sha en tant que Fatihu, wala umdharau nini, yadharau no wandru washe hanyu, no wanasho hanyu. Yamdedani mbayi za zindru zitsomani. Hapvindru pvina mhogo na nkuwa dja mnikani ngamlao, après hadja ngufanye présenter, na mdje batsende tsitowa. Eze nkuhu, o pla yetsi dja ngamziliso. Ila c'est honteux. Eba lufatihiu, ini kema enge mndru hindri harumwa edaula. Atsorengera place ya mbabaye. Akanyi maministri mlo yapvo kamtsina tamana. Nganyi mbayi za zindru kavu, kodjo wambe mbayi za directeur, kodjo wambe mbayi za gouvernement, na ntsu mbwe madéputé. Akao kwatsi madéputé, waonga mabusho ya koka. Awenge. Tsina zindji zo hamba, kutsoka wala tsika udja nidjuwe habari mba habari, apvo sa tsimdjuwa habari, bo Wakomori, apvo ngamwendo zangu, Ba, tsidja tsika humdjuwa, eza hundre mwana he ba djana tsi mndru na idumbiwa kaulila. Apvo nge halile she dumbiwa sha Mngu na zeka ngutsoshilila hata apvaha. Wetala nyapva ngutsoshilila mdzadze na mbaba wadji washirenge tsena wadolila. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yapvo bo Komori. Tsisa ngambo mango ngamwendo zangu basi tsidjuwa habari mba habari. Tsisa tsimdjuwa mba habari. Ya shidumbiwa sha Fatihu yakaushilila. Apvo apvaha. Tsisa ngamwendo zangu bo Komori. Ngamdunge ascenseur nende zangu wakati kandza ndje ndjuwe habari mba habari. Apvo ngamdunge ascenseur nende zangu. Ba hadja nambiya kari Fatihu nge yapvo ngodjuma utsodumbiya. Apvo rahiyo nde yengo. Aya apvo Komori watukufu. Ombushiriyoni maesha mema. E mwana hangu djini. Opvahanu uliyo, kanga wena maesha mema, upvitsi idi ndjema ya furaha na wene mdrumshe waho. Niombe Mungu tsena wo mdji wa Mitsamihuli, ka wapvitsi idi ndjema ya hairi no mdji wa Singani. Tsidja nimbesheni idi mubaraka. Ngamdjo swali ya mwahane. Damdaze baye ya mwahane ngamdjo yuswali ha furaha na raha. Wassalamu alaikum, sa tsiono koko makoshi ngamwendo zangu bana bari Fatihu nge apvo raka djaze shidumbiyo, utsolila hata apvaha. Aya, continue de pleurer, pas encore, pas fini. Aya, bo Komori yapvo. Ngamwendo zangu basi tsiono mdzadze makoshi, hanambiya ka Fatihu halala raka djadjuwa utudjurunge djuma utsolila. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.